State Police singda phaba makal gi khulai sing paihan danaba kuki luf kotuna wakalak pasimakna makoi wakalonda lenga asi makoi na paira ka Manipur thugai ba pabni hai ba si mayek senga takle haina political activist Maheswar Thaunau zon da phongdokre waphamasi political activist Maheswar na irang asu mari leina na miyam gidamak lawrk liba thodang sing tha boina pangai yangdong maikai gi miyam na mahak taram na opgi tharomda phongdokhibani mahana makha taradon hai Laibak asing Yellow-mi na taba mapan laibak tiki naron zanglak kiba kuki sing da Yellow-mi sing da panggadaba hak sing panghanlabani na makoi su hak tanba yai haidana haining ba haibadi tongning bata torokba laibak thibani kotu na haining ba madi tongning bata tawbada lainga na tumina laisin liba si tawbiganu makoi matata yadi haiba makhanghan ba tangai fadi haina mahana phongdoki nakalamromda taram na upaki tharamasi yawba satpagi lambida Maheswar na lawriba thongdang mo sing thaba oina Kurai Puchiba, Kurai Lamlong, Salantong, Kurai Nongmai Them Leirak, Kurai Haikru Makong, Kurai Komidok, Amadi Hautal gi Imai Bel sing na mahapu taram na oktuna puning tawat ke. State Police Force ta nongmai akaba bidiga nuone. Moi ngao re choi do nuone moi sei na harabada. Moi kari ngangu phangdi phallaroi da moi pandam do kai phallaroi da moi kari ngangu do khangdrabani na moi choroi nuone ma haure lozi. Ya adu kai do ngangu do so ya sum tawdi na to. Aduna makoi da ya de na khanan ma thau tai ro zikti.